Flashback. River Golek. Jadi river walk yang ada di Boja Kendal, dekat dengan Semarang. Jadi modelnya menarik ya. Ada toko roti, ada pet lover, ada juga bar and resto. Tapi cuman tulisannya tok. Dan ada banyak mainan, ada waterboom. Dan waduh, beberapa tempat yang eksotik itu ada kapalnya juga. Ada hotelnya juga di sana. Nah, kamu boleh piknik ke sini, ya. Kamu boleh ke sini. Nanti tanya sama orangnya, sama yang punya. Sudah tahu belum? Nah, ini orangnya. Ini Bu Linda ini pemiliknya ini. Oh bukan Pak. Loh, saya mau pemilik. Oh enggak, ini saya karyawan saja. Oh, jadi dia pemilik karyawan. Apa? Masuk. Hah? Pak. Ini burungnya itu bisa jalan nih. Oh, tadi tuh. Mau nggak? Oh, dia mau apa dulu? Oke, waduh, lihat. Ya, udah gantian. Lihat. Nih, yuk. Makan dia dulu. Ini loh, Dek. Itu. Ini foto dia. Ya kan? Jangan dipegang. Jangan dipegang. Dia lagi makan. Apa? Apa? Burung. Jadi kamu bisa wisata ke sini. Ternyata burung-burungnya jinak. Tentu menyenangkan sekali. Anak-anak pasti akan sangat suka melihat dan mereka bisa bersosialisasi untuk sayang pada binatang.
kira kalau kamu lihat seperti ini, tega nggak kamu makan burung darah goreng? Ini foto. Aduh, dia mau sama aku. Ya ampun. Ya ampun. Aduh, malah dicopot. Aduh. Kalau orang biasanya ada makan teman, nah ini nggak ikan makan ikan nih. Ayo mas. Oh, kanibal. Iya. Terima kasih Pak Ganjar beserta teman-teman datang ke tempat kami di Riverbox Boja. Semoga dapat membawa keberuntungan untuk Riverbox. Selamat berkarya, terima kasih.